whatapea ia I monga wao o pa ia sau ta Samoa. Wa o oe o le au mamala, I le whaasonga wao ma le atu polasa. Ai mātou te le ia saina le tai māsu le vai na mo o iai le tui atua na I mōli no ma se polata elu. E mua na mātou whaatu lou a wā o Samoa o le atu no tofi. Tu lona le pa ia I tama ma ainga, o ainga ma lātu tama. Tu lona le usonga tu mua mapule, I tu au ma la taua, ainga I le tai ma le waa o fomti. Mātou te whaatu lou fo I a wale pa ia I le motu saa. Wa sua mo le vai whanua fō mai tūlangi sa ole ma sale au mua ma le launiu na sailua. Tā ma le manua tele, whātui o le motu ma to o le whale ula ma upu I le motu sa. O pa ia Samoa e a mata mai le one le ufitia. Se ia pa ia fili ma pule tuu na tau wilo ai manu o malo. Tulou na lama. Mātou te whātulou fo I le fio laua fionga I le tamao le puleanga Samoa pia. Laua fionga aki epiko pō mo sese bi tō lio tui. Fio laua fionga le sui epiko pō. Laua fionga pātele la whaele te wanga. Le pa ia mawalunga o le awosi taulanga. Le a fio ti a kono tu mau. Sunga I pesoa swani mao o tau Faletua. A fio le au no fogoto. Ia li felela mo tamai te sa. Ai mai se le pule anga Samoa pia I lona o au te tele. Tulou na lama. Ai mātou te whanono lama e Faasilasilaga e whapea. Wa wala wina ma whamana waina I le atua ngā luenga lana au auna. I le aso tona I se fulu lima o mati lua afe lua se fulu malilima. I le itu lai wata e te aile se fulu I le afiafi. A unga lue ai o se lupe lawa na filifilia. O wale ngā luenga le atua. O ia o se Faletua o le fionga I le ti akona. Le a fionga I le Faletua I a Palepa Paulo Mulipola. Watoa I nei le timu wa ngā solo ao. Wa ta ape papa a walangia fo ngā vaiusu. E sua I le alo le mali atoa le sunga ia se iuli. A fifio le falefio oli. A se usu ngā fono I le fetalaunga ia ungia ma le pa ia o le ainga sa ungia. Ia lava lea a wāta pa au ma le mamalu ia whaleata. A wāwa tu malo le Faletua ia Palepa Paulo Mulipola. O le sa avea matina whaale nganga I le matanga luenga le Eukaristia pa ia I waiusu. Watoa I nei le timu I le maota I lua timu. O le uwa I pou o malo. E susu waile I a tau wale saa. Walangia foi sai vai. E lana ta iai le fitalainga I le tula fale I a futi tau le waa. Walangia foi malai toli e susu ai le I a taua le taua. Walangia foi a tinga e susu ai tau pau. Walangia foi fale mai e susu ai Mulipola. Au se usu ngā fono I lo o lua to lua I tula fale. Futi ma awa pa au. Ma le mamalu I a inga I tai. A wawa tuua le malo I le fionga I a toi sawai. O le fionga I a sina pioa. Le a fionga I le Faletua I a Palepa Paulo Mulipola. O le avami o le o I ea se ua maua. Sili lona tau I penina. Wa whātua ia te ia le loto o lana tani. E le mativa o ia I olo. E anga le lei o ia te ia. Ai le anga I a sa uma o lona wā.
Panta oto tolu sputasi se fulu i se fulua. Haula Yesu ya Maria ma Mareta. O au nei o le toe tu ma le ola. O le whātua tua mai ia te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O le polkalame o na toe sauninga. Aso sa lua se fulu ma le tolu o mati. Lua o lua lima. O le ao si ailon taulanga pa ia o le misai le malu malu le eukaristia pa ia i vayusu. Eita ia lana afionga aki popo mo sese vito li utui. Ta pena ina e fionga ti akono tu mau ule anga sa moa pia ile itu lai ono ile afiafi. Asparoi le lua se fulu ma le valu o mati lua o lua lima. Ave sea mai lon tino maliu mai le whangaenga o le toa sefo pa'u i tafa ingata i le itu lai wha i le afiafi. Moli tai atu i le malu le eukaristia pa ia i vayusu. Ma osi ai le taulanga pa ia o le misa. Mai al taulanga pa ia o le misa wha solo le family service. Sauninga wha le aina. Una tō wha i lea mo le po. Hawa leo leonga. Asto na i lua se fulu ma le iwa o manti, lua api lua se fulu ma le lima. Le misalo na whalalau singo i le itu la e walu i le taia. A mai ale taulanga pa ia o le misa. O na moli atu leo lo na tino maliu i sai vai i malo tau manono. Malango mawai. Wa e tau le tau le lei. Wa iu ia te oe le tau sinionga. Wa te wina mo oe le pale o le manu malo. Wa e whamaoni nai neiti. Ulu fale maia i le fia o lowari. Tō whaina si au pele. Ele ngalo oi o mātou wangana. Mapu atu ia i a ao. Ma le file mu i a ao lo tātou wali. Sainia le ni Faasilasilaga. Fionga le taitai fono ma le matanga aluenga le eukaristia pa ia i vayusu. Te lainga ia futi la lo toa Ioane ma le pa ia i ainga na lua. Fionga le te akono Paulo Mulipola ma le whanau loto whaagawau.